Республикадағы харахтаң кенек кізілер библиотеказында тӱрк культуразының паза пічиинің кӱннеріне чарыдып, пос тілі сӧстерінің «Испайынзар» аттығ чапсых кӧзідіг азылды. Алынҷа пулуңаста хакас чонның саблығ писательлерінің кинделері харахха тасталчалар. Кӧзідімге алза, Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аал» романы ӱс аймах кӧрімҷе сығарыл парған. Аны холдаң тутхылап хығырарға паза тыңнап алар оңдай пар. Ідӧк олғаннарға кӧрілген литература пар. Харах оды уян кізілерге ӧнетін альбом тимнел парған. Анда пурунғы хакастарның культуразы іле чарыдылча. Оларның чуртас оңдайлары, чонның кип-азаа, паза даа пасхазы. Пістің хығырығҷыларға, ниме, пос, ниме, культуразын оң тутпасха, мынаң мындар мағат апарарға, и чахсы сархын кӧзідіп одырарға, пістің аймах пасха писательлер, пістің ол хайдағ чон культуразында халған, ниме, хайдағ ол памятниктерді піс прай кӧзіт пирерге сағынчабыс, ниме, мындағ адаптивный сархиннаң. Кӧзідіге ідӧк хол узынаң тимнелген тоғыстар сығарылғаннар. Пірсінде хакастарның тадар ибінде талғанны итчең тиріглерні кӧр табарға чарир. Хыринда тустығ уннаң иділген андағох чапсых тоғыстар. Библиотекада пӱӱнгі кӱнде 30 муң кинде пар. Ол аймах литературанаң 600 азыра хығырығҷы хынып танысча. Ол санда аймах чирлердегі хығырарға хынчатхан кізілер. Оларнаң мындағы тоғынҷылар палғалыс хаҷан даа ӱспинчелер. Пасха регионнардаң піс посылканаң тоғынчабыс. Посылканаң алай ба пасха, ам пар цифровой технологиялар, пістің пар база данных, пар московский библиотекалар, пістің хайдағ, ниме, договорлар пазыл парған. Анаң сығара пістің аймах пасха регионнардаң хығырығҷылар пістің, ниме, хайди тирге, орыс тілінең чоохтаза, скачивать полчалар. Пістің, ниме, ол адаптивный хулухтаң исчең книгаларды. Тӱрк кӱннерінің кӧзідии 2 октябрьға теере иртер. Анзы пасха чоннарны хакастарның тархынынаң паза чуртас оңдайларынаң таныстырар оңдай пирче.